Saluton. Vi devos pardoni min, mi ekploris juste antaŭ mi registris ĉi tion. Mi plejparte legos, simple por ne erari kaj devi multfoje registri la mesaĝon. Saluton. Hodiaŭ mi ĝiris monon al 2 personoj, kiuj loĝas en Minesoto, por helpi ilin dum la nuna krizo kiun kaŭzis nia prezidanto. Ili petis helpon por pagi fakturojn, kaj mi eksendis iom da mono private, kaj tiam pensis, eble estus pli bone agordi ĝin, por ke aliuloj vidu ke tiuj personoj bezonas helpon. Kaj tiam mi pensis, ke eble iuj esperantistoj volus rekte helpi minesotanojn nun. Kaj ne scias kiel. Do, jen. Gene Gazelka estas vira transgenrula aŭtoro en Minesoto. Antaŭ multaj jaroj mi iris al la sama kristana gimnazio tie en Minesoto. Mi memoras ke eĉ tiam li estis aparte bona poeto. Mi metos ligilon al lia retejo sube. Li lastatempe defendis kun laboranton el Somalio kaj estis punita pro tio per nepagita foresto dum periodo. Kaj tuj post reveno diris al sia ĉefo ĉe la laboreo ke li rezignos se la estro ne ĉesos publike kaj laŭte laŭdi kaj subteni la maskitajn agentojn de ICE, glacio, kiuj ĵus murdis alian Minesotanon. La estro rifusis, do Gino resignis, kaj nun serĉas alian laboron. Sed jam ĵus ne enspezis dum tiu punada periodo, do li aparte bezonas helpon. Do mi sendis etan sumon al li. Mi ankaŭ ĵus ricevis mesaĝon de mia bofratino Maria Miller. Mia frato estas Nathan Miller. Li estas pastro tuj ekster la urbego, kaj ili havas 6 gefilojn, miaj genevoj. Jen la mesaĝo, kiun ŝi sendis kaj mi tradukis en Esperanton. Nathan kaj mi posedas 100-jaraĝan domon en la urbocentro de Minneapolis, Minesoto, kiun ni luigas al pluraj malriĉaj familioj el Venezuelo. Ni konservis la lupagon malalta dum jaroj kaj apenaŭ kovras la hipotekon, impostojn, asekuron kaj bontenadon de la domo. Dum la pasinta monato pluraj familioj timis forlasi la hejmon por iri al laboro kaj petis reduktitan lupagon. Ni helpas kun nutraĵoj kaj provizoj kaj kontaktas amikojn por helpo kovri la lupagon ĉimonate. Ĉi tiuj familioj ĉiam pagas ĝustatempe kaj estas mirindaj luantoj. Unu patrino rakontis ke la instruisto de sia filo eĉ proponis kovri sian parton de la lupago, ago de malavareco kiu profunde kortuŝis min kaj memorigis min kiom potenca povas esti bonkoreco. Se vi aŭ iu kiun vi konas ŝatus helpi, nia celo estas kovri unu monaton da lupago, $3,600. Dankon multege. Do, se vi estas unu el miaj Patreon patronoj, vi jam donacis monon al ŝi, ĉar mi simple plusendis la tutan ĉimonatan enspezon rekte al ŝi. Do, dankon al vi pro tio. Se vi volas plu donaci aŭ
Se aliuloi volas helpi, mi metos ligiloin in la YouTube prescribo por sendi monon recte al Maria au al Gino per la servo Venmo. Venmo nur funkcias ene de Usono por usonanoi. Bedaurinde, do, se vi estas alilandano, vi povas sendi au ĝiri monon al mi per PayPal au per Patreon, kun noto au Plusendu al Gene au Plusendu al Maria, kai mi respondos al vi tui post kiam mi finfaros tion. Ne estas via respondeco helpi ĉi tiujn homojn. Mi bone scias ke ne ĉiuj havas aldonan monon nuntempe. Se vi simple havas kuraĝigan mesaĝojn por ili, mi igos ilin kontroli la komentejon de ĉi tiu videaĵo por traduki kaj legi viajn vortojn. Mi simple konstatis hodiaŭ meze de la ĝirado ke mi mem persone konas Minesotanojn kiuj bezonas helpon kaj kiuj rekte protektas minoritatoin tie, kaj mi povas prezenti al vi sekuran manieron por same helpi ilin, kaj eble tiel mi povos iom pligrandigi la efikon de mia propra subteno. Mi just mendis sakon de fajfiloj por disdoni en mia najbareo, por laŭte tuj averti homojn se la agentoj aperos ĉi tie en Atlanto. Eble vi volos fari la samon kie vi loĝas en Usono. Restu sekure kaj ne ĉesu esperi. Nia kompato konkeros la kruelecon. Dankon pro la spekto kaj havu bonegan tagon.